Tere hommikust! Tere tulemast Eestimaa spordi jõud poolt korraldatavatele esimestele maakondade meistrivõistlustele Sulpallis. Esimesele väljakule võistkonnad Põlvamaa 1 ja Harjumaa 1, Jaanika Usin ja Heleri Kruusimaa. Teisele väljakule võistkonnad Ida-Virumaa 2 ja Ida-Virumaa 3, Margit Ahu ja Anna Jakonen. Kaheksandale väljakule Põlvamaa 2 ja Ida-Virumaa 1, Kaisi Sulbi ja Kati Kask. Seitsmendale väljakule võistkonnad Harjumaa 2 ja Põlvamaa 3, Mirje Tombak ja Kadri Treffner. Tuletame ette, et 15 punkti on alagrupis. 15 punkti on alagrupis. Hetkel mängitakse 15 punktini, 20 võiduni. Vabad mängijad on punktikeerajad. Noor nais käimas. No, 8-0. Hästi. Toon, liiat. Ma toon. Mis? Ma toon. Haan. Palun, sõrjuge natukene madalamalt. Pall natukene alla poole. Iga kõrgele oleb pall. Pall peab olema
Jah, just. Aga seal on valmis. Kuule, ta võttis vist selle, ta võtta. See on olemas. Ta võttis vale paperi praegu. Ta võttis selle, no ma olen seda paperi. Okei, ta võttis lihtsalt kirjutada. Saan osa. Need on valmis kirjutatud juba. Vastake seal. Ja seal on seis, jah, et näiteks 15, 10, 1 võidab, tärmise 15, 4 ja seisub pärast. Thank you.
Igal juhul. Sest seal võib lõpus olla see kaotused punktid, ne? Punktides koor või pall. Igal juhul on segavõõr. Esimesele väljakule. Jaanus Kausin, Indrek Miller, Heleri Kruusima, Mikkel Lõigas. Kohe, ühe soojale. Siga paar teemas. Tartustest lauda käidud. Tartustest saab lauda. Tartu läheb lauda, nüüd on sinna. Üks kõik paati ole, kus on Tartustest keegi. Tartu maa võistkonnast keegi palun lugege 2008. Üks, ühte mängit.
Jaa, tõmki. Väljapuleks nüüd põiki niimoodi olla, aga väljapuleks seda pidi olla. Ikka sirgelt või diagonaalis. Ja rom. Rom oleks päris võit. Kõiki viiris rom saavutaks täiesti ühe dimensiooni. Aga võiks olla üleval halogeenidega juhid selle väljaku, kuidas sa tahad parasti panna, nagu, et üleval puldist ja... Mängijad peab kohanema või? Jah, jah. Ja kus seos löögi ajal muutub. Ei, ja pannakse programm peale lihtsalt, juhuslikult vähem. Ei, löögi ajal ei tohi muutuda. Ei, võiks olla ikkagi löögi. Enne kohti mängimist. Ei, ralli ajal peale 10 lööki. Jah, siis alati muudutakse. Kui et liiga pikaks ei läheks. Tähtsalt, kui sul ralli on 100 lööks, ta jõuab 10 korda vahe. See on automaatselt. See on võibolla kohtunik otsust. Endast saavad ainult mingi Chinatowni vennad aru. Ei, kui see rütm on nagu teada, 10. löögi on, sa juba näed ette, kuidas see plats muutub. Sa ei löö seda 10. liiga kiiresti, ne? Sa oled 10. löögi... Ja viisnurk võibolla. Kaks viisnurk on olema. Nii, siin on läbi. Ei saa võra, meeste mängud käma. Esimesele väljakule Margi Taho, Juuri Krat, Heleri Kruusima, Mikkel Luigas. Arvid, paned kahe sinna. Pane Essa viski kahe sinna lauda. Teiega vastu lauda. Plevi peale siis. Aitäh.
Toomas teeb selle trikki. Vaata, sega paarid stiimulid toida. Mis transportiga koja. Okei. Okay. Õnneks vastane hoolitseb tema eest rohkem kui ta ise. Seitsmendale väljakule. Kristin Kuuba, Robert Kasela, Taisu Sulbi, Vahur Nõgane. Miks see panna sinna kahe, sinna kleepidus on ühe peale? Seitsmendale. Aga ennegi vaata mingid 20-30 mängud ja vaata. Ja saab piinata vastast ennast ka vaata. Mikä on
Esimesel väljakul võitis kohtumise Harjuma esimene võistkond tulemusega 3-0. Esimene teine. Ma mõtlen, et esimesed kaks lähevad. Jah, jah. Kolmas neljas lähevad. Samamoodi. Ei, ei, kolmas neljas lähevad, kolmandad lähevad omavahel 5-6. Ja neljandad lähevad 7-8 ja viimased lähevad 9-10. Alla nagu kohe. Jah, et alumist seda ei tee, risti ei tee. Kaskund üks. Võtta mõelda, et mäng oli 5-6. Seitsmendale väljakule. Kristin Kuuba, Markus Loo, Mirja Tombak, Rain Tombak. Ütled loosimine, iga üks võtta peale, kõik mängib. Astume kolm ligi ja iga üks võtta endale üks šokolaad sealt maast. Kõik mängib. Ühe šokolaadi taga on. Võtke šokolaad ja öelge, kes leidab šokolaadi taga küljalt midagi eriskommalist. Kes sai iksi? Võitja on leitud. Palun. Ma tänan teist. Teik ka. Kahe X-iga saab rohkem. Kolme X-iga saad veel rohkem. Kolme X-iga saad ligi päeva. Jah, just. Lakuti. Neljanda viienda kohe mäng. Otsustav. Põlva. Kus see sama tõrgi, kus see poiss pärast? Näiteks kaas. Põlva. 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 Punktini siis laagrupis. Saab siis viimase koha mängule, kes pääs. 78 koha mängule. Thank you.
13-9. Jah, oli teist match palju 9. Poolfinaalit käivad, no, pärast siis vaatame mänge, kõige finaali, pronksi mäng. Siin ees 7-8 koha mängu ja taga 5-6 koha mängu esimesena. Ja siis 5-6 seal taga, vist esimene. Ai, se faz minha mãe. Patrícia. Escuta, está aí que faz minha boca de cabelo. Patrikule, tulete korra meelde, et mängud käivad 21. Praegu kõik, et nad ei pingutaks. Üle. Kõik mängud käivad 21 punktini. Kahe keemi võiduni. Punktini. Ammu juba öeldi, et kõik juhendid tuleb lugeda. Jah. Suures sa ütlesid enne, ütlesid ka kõik mängud. Jah. Mina ei tunne. Ei, kõik on kolm. Juhendis oli ka kirjas. Nii, sellises. Taga ja ees on 14-14. Siis on siis poolfinaalide viimased mängud, siis on sellest 2-0. Ida-Viruma 3-3-3. Ei pane enne päin mängima, kui sa ei tule. Et enne sind ei pane, jah, just võid rahulikult ära käia. Jah. Jah, tagas 19-19-18-14. Ida-Viruma 1. Ida-Viruma 2 ja Harjuma 2 on siis tagaplaanil ees. Põlvama 3, Ida-Viruma 3. Kalaplaan 5-6 kohta. Pitplaan 7-8. Kalaplaan 7-20-20. Siin ees 19-16. Süsteem siis selline, algustus naiste tõksid mäng, siis meeste tõksid mäng ja siis segapaaris mängi ka tõhul.
Mängu tõppe otsa, 3-0 või 2-1. Ja sinna game pan siis Ida-Virumaa esindajale. Ja 22-20. Ja siin on juba 20. Mis siin on finaali? Esimene finaali mängija on teada, siis on Tartu Oma 2. Tegelikult on mõlemad finalistid siis teada. Kolmad mängid. Kuule, kui pane siis kuld ja pronks mõlemad. Kuld siia ja pronks teisele. Esimene teemist see nagu mõlemad jäävad idasse. Eestis kuus. Teisel väljakul võitis kohtumise Tartuga teine võistkond, tulemusega 3-0. Ну, в принципе, где-то до 8 мы будем играть в Таллине, да? Последняя игра решающая. Кто выиграет, тот попадет дальше. Побед в первой игре 1-1. Истой постились. Нормально.